Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiwuthenjiwe. Molweni. Sifunda kwincwadi kaIsaya namhlanje isahluko sama-43 ivesi 10. Ningamangqina am, utsho uYehova. Nina ningumkhonzi wam endimnyulileyo, ukuze naze nikholwe ndim, niqonde ukuba ndim. Phambi kwam akubunjwanga Thixo, nasemva kwam akuyi kuba khona. Nali ilizwi lenkuthazo, nali ilizwi lizosivula amehlo thina bantu abathingazayo, abathi bengapha babe bengapha. Nguye kuphela, nguye kuphela uThixo mnye, akakho mnye. Mnye uYesu Kristu, nguye kuphela, akakho omnye ozolandela emva kwakhe. Emnandi ke ezosikhuthaza ngakumbi ithi singamangqina. Khululeka ke namhlanje. Xa bemane besithi wena uzenza uMamRuti, thanda ukubizi ukuthetha ngelizwi likaThixo wena MamRuti, baze bathi uyinceku noba yinceku, mocking. Namhlanje baphendula uthi hayi ndiyi-witness. UYesu utshilo wathi singamangqina. Nabo aba batshoyo bangamangqina. Sonke singamangqina. Funeka singqine ngoYesu, sixelele abantu ngoYesu Kristu. Singamangqina namhlanje, ivesi nantsi itsho. Akakho futhi omunye ngaphandle kaYesu Kristu oza kuphilisa, ozawuthi uma uphantsi umoya wakho uphantsi akuphakamise, ozawuthi ukholo lwakho xa luphantsi aluphakamise, ozawuthi xa ugula akuphilise, philise ngaphakathi. Likhulu eli lizwi, likhulu eli. Ibe nakuncwadi yeZenzo zokuqala ivesi 8 utshilo Pawulos. Ilizwi litsho lithi niyakwamkela ke amandla akuba uMoya oNgcwele uhlile phezu kwenu, nibe ngamangqina am eYerusalem, eSoweto, eJohannesburg, eTshwane, sibe ngamangqina e-Eastern Cape, sibe ngamangqina eKoloni, kuzo zonke iindawo zaseKoloni sibe ngamangqina, kwanakulo lonke elakwaYuda, the whole world, naseSamariya, nelakwaYuda naseSamariya, kude kuse nasekupheleni komhlaba. Singqina, sixelela abantu ngoYesu Kristu. So ungoyiki, ungoyiki. Akuhambi ngokobukrelekrele bakho, akuhambi ngokobuhle. Ungava besithi nje nawo hayi kuhamba ngobuhle, akuhambi ngobuhle, kuhamba ngoMoya oNgcwele, kuhamba nange-obedience, ngoba nali ilizwi litshilo lithi singamangqina, we have to obey. Akuhambi ngenye nayiphi na ukuthi unxibe ntoni na, noba unxibeni, kuhamba ngokwe-obedience. Ilizwi xa lisithi ulingqina, funeka singqineke. Namhlanje xa ungekamamkeli uYesu Kristu, landela emva kwam lo mthandazo wokumamkela. Yesu Kristu, ndiyakwamkela njengeNkosi noMsindisi wam. Ndixolele izono zam. Ndincedise ndiphile impilo ekunika uzuko nembeko yonke imihla yokuphila kwam. Amen. Siyavuyisana nawe. Xa uyithandazile lo mthandazo umamkele uYesu, siyavuyisana nawe. Uthathe esona sigqibo esiphucukileyo. Ufumane icawe ekufutshane efunda iBhayibhile. Ungangeni ecaweni engayifundi iBhayibhile. Asiyenze nange-English. Lord Jesus, I accept you as my Lord and my Savior. Please forgive me all my sins. Help me to live a life that honors you all the days of my life. Amen. Congratulations. You have taken the best decision for your life. Your future is bright when you have chosen Christ as your Lord and your Savior. Find a church that is word based near you. Congratulations again. Thank you so much. God bless you. We love.